tanggal 13. Nyoe droen peurayah neucabut sampai diperiksa wali gara-gara bom Bursa Efek Jakarta nyan hana. Wali golom pernah sampai habéh umu geuh 3 Juni 2010 golom pernah diperiksa. Menyangkut dengan Doktor Zeni ngon droe Malik, idrop 3 uroe bak tanggal 13 Juni, nyan tanggal 12 na lôn, 13 Juni lôn ka lumpoe Belanda, lôn payah lôn balek keulayi, sabab lôn saksi udeb adoe. Jadi nyang peureulée neutarék bahasa droeneuh bahwa wali pernah diperiksa lé polisi di Sweden nyan hana. Dalam kaedah hukum internasional di Eropa Uni, khusus jih di Skandinavia, peuet boh nanggroe nyan, Sweden, Finlandia, Denmark dan Norway, nyan jih hana menganut sistem menyangkut dengan hukum-hukum, apa, kheun tahanan politik, menyangkut dengan politik nyan hana dalam kaedah hukum di dalam nanggroe nyan, di Skandinavia. Jadi sedangkan yang diperiksa uroe nyan, tanggal 13 Juni, tuléh beugöt, deungoe beugöt. Tanggal 13 Juni, dijak jaksa Sweden ngon polisi Sweden, dijak lakée keterangan bak droe geuh Malik Mahmud ngon Teungku Zaini, selaku Perdana Menteri dan Menteri Luar Nanggroe. Sedangkan wali hana disentuh sapeue dan hana pernah diperiksa wali. Dan salah-salah nyoe. Nyoe payah neucabut kalimat droeneuh bunoe Teungku Adoe Haikal. Karena lôn saksi udeb, lôn na lôn nyan watée kejadian idéh. Tanggal 12 lôn na rapat di rumoh wali nyan. Tanggal 13 ka ijak, nyan kan propaganda penjajah Indonesia melalui Kementerian Luar Nanggroe nyang dipeugét tekanan. Karena di Aceh mantong terjadi, 13 Juni 2003 nyan mantong baru-baru sibuleuen iprang lé Megawati. Pernyataan prang Megawati kan tanggal 19 buleuen 3, 2000, apa, tanggal 19 buleuen 5, 2003. Nyan pernyataan prang Megawati. Ilôn payah lôn kheun prang. Karena dia prang, iya. Nyan kan terjadi kheun war crime, community, kheun pelanggaran HAM terhadap warga negara yang diakui bahwa Aceh bagian daripada Indonesia, pakai penyata prang. Nyan kan, di sinan kan paradok kan. Jadi perlu neucabut adoe meutuwah kalimat wali pernah diperiksa nyan hana. Neucabut inoe aju. Neucabut. Bèk lé, bacut. Bunoe, Bang, bunoe. Bèk lé, bèk lé, kurang bangsa. Bèk lé. Okey. Ah, kah? Nyang lôn peugah nyoe ditamong dalam kajian lôn. Selaku lôn akademisi. Periksa, adoe, adoe, bacut, bèk lé, Bang, bèk lé, bèk lé. Kalimat diperiksa wali nyan hana, neucabut nyan ilèe, meuhana lôn teruskan nyoe. Sabab nyan bèk lé, bèk lé, Bang, lôn peugah. Bias. Engka. Yang pertama, ya, dari pat ata nyan. Watèe lôn wawancara Malik Mahmud terkait diperiksa Malik Mahmud dan Zaini Abdullah yang berkaitan dengan Bursa Efek. Nyang saboh lé. Ya, nyan pertanyaan wawancara lôn kepada Malik Mahmud. Dan peue neupeugah lé Malik Mahmud? Lôn tanyong wali status jih kiban. Peue na diperiksa? Diperiksa 3 jeuem. Kekuasaan nyoe, Teungku, artinya geutanyoe ka tameutungkat that ngon peureuté kali nyoe. Peue teuma ka meurasuk dalam jiwa kalian, wahai para penguasa? Apakah irasuk lé syaitan? Peue teuma lé nyang ka grah neuh that, peue teuma? Oh, neuneuk peugah, neunak peugét Aceh, ilôn bèk, Teungku, bèk. Bèk ék tapeubuet mantong tapeugah, Teungku. Meunyoe ka lheueh tapeugah singoh han ék tapeubuet, geucap munafék lé Allah, nauzubillah. Nyoe nyang yö lôn. Maka dalam surat Al-Baqarah 120, sering tadeungoe ungkapan ayat nyoe lewat khatib, penceramah dan sebagainya, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," 'et nan sagai. Padahai kon 'et nan, Teungku. Ancaman ukeue nyan, meu'ah, itu leubeh condong kepada ureueng nyang seuôn kupiah. Ya, nyoe meu'ah. Meu'ah sigoe teuk. Ukeue nyan, itu ayat gohlom habéh mantong koma nyan. Gohlom titik nyan. Maka neusambong lé Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datangnya daripada Kami, kata Allah. Peugah. Ya kan? Bunoe kali neuwanti-wanti, "Hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang, han akan iim keu gata dan keu umat gata, hatta tattabi'a." Maknanya ialah sigohlom gata dan umat gata beralih peradaban sesembahan mereka kepada apa yang mereka sembah nyoe. Yaitu yang pertama. Neusambong lé Allah. Peue neupeugah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, bahwa petunjuk yang benar itu ialah yang datang daripada Kami. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Nyoe nyang lôn takot. Bèk tapeugah lé gata, "Oi, kamoe hana muphom." Padahai awai dilèe ileumèe peungeutahuan ka lheueh neujok lé Allah, ka lheueh neupeugah lé Allah. Bèk meusaboh deungon program kafé, peudong program Islam. Uroe nyoe HAM kita jalankan, undang-undang pelindungan anak kita jalankan, tapi hukum syariat Islam di Aceh bukan hana berani dijalankan. Padahai Jakarta ka iduek istimewa, daerah istimewa Aceh. Tugas pemerintah Aceh ialah untuk melegalkan kanun-kanun pertama, yaitu kanun jinayah. Ci teken deat. Kepada pemerintah Aceh lôn tuan serukan, ya, enteuk tolong kalian diskusikan untuk mengesahkan kanun jinayah tu. Ci kesahkan nyan dah. Bèk atra gob saja-saja ureueng nyoe digaung-gaungkan di Aceh. Aneuk miet Teungku, tak jok u dayah Teungku han geujeuet poh lé aneuk miet. Sabab undang-undang perlindungan anak, jeuet lapor bak polisi drop. Tapi aneuk miet Teungku meunyoe ipoh Teungku bak dayah, hana undang-undang. Hayeue kan? Hayeue ata kafé nyan, nyan ata kafé nyan. Uroe nyoe ka jalan di Aceh. Nyan hana bèk neupeunafi, Teungku, bèk neupeunafi, atra nyoe. Ini sesuatu yang realita, real kejadian uroe nyoe nyang hana soe bantah. Nyang ipat huköm Allah, meunyoe teukeudi aneuk muda meurumpok, cambuk 100 goe. Ureueng tuha meurumpok, imeuzina, rajam sampai mati. Nyan atra Allah, hana pakai tu. Hana pakai atra Allah. Padahai ipat, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul kafirun." Hana yo gob, hana yo. Bèk pakai huköm Allah. Bahkan na lam gampông-gampông uroe nyoe Teungku, meu'ah. Meu'ah, meu'ah that-that. Na, meurumpok awak nyoe dimeusum Teungku, aneuk miet muda Teungku, hana huköm Allah, hana. Huköm droe, huköm keuluwarga. Jak peugreh parék-parék sagai ka jeuet. Atau jeuet tuboh ngon péng Teungku, macam ka ipeugét huköm Allah di bumoe Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, han beungéh Allah meunan tapeulaku? Seumeuntara ata gob uroe nyoe kok gét Teungku, kok gét. Aneuk miet han jeuet poh-poh. Bak rumoh sikula, guru han jeuet dot-dot, bèk ilèe poh, meudot han jeuet murid. Murid Teungku, meurhom bangku ateueh ulèe keupala sikula hana upu. Sabab di bawah umur. Memang diamankan oleh pihak kepolisian, tapi mereka nanti kan diserahkan kepada pihak rehabilitas. Dididik lah, ibu ka. Aneuk peuleueh lom Teungku. Nyoe keuh ipeubeudôh aju-aju pendangkalan-pendangkalan moral aneuk-aneuk keturunan Aceh. Kalian mau percaya, alhamdulillah. Lôn han kupatéh, han jeuet keu masalah. Kita lihat nanti ke depannya. Nyoe pakon. Pakon keu aneuk-aneuk uroe nyoe ka kurang ajar Teungku. Meu'ah, ya. Lôn teumakot karena lôn na aneuk miet cit. Lôn neupeutitip lé aneuk lé Allah. Lôn teungoh lôn teumikir mi meutuwah. 5, 10, 15 thon yang akan datang, akankah aneuk lôn nyoe jimudé dengan peraturan-peraturan Islam yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu di Aceh? Ataukah nantinya akan digantikan setelah masa mereka dengan peraturan yang baru? Nauzubillah. Nyoe na peunyakét lom teungoh irancang Teungku. Entah nanti di 2025. Maka lôn, yo lôn. Maka jadilah kalian, hai pejabat-pejabat Aceh, bèk jeuet keu seunambong jaroe Jakarta. Jeuet gata keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong lidah daripada suara-suara rakyat Aceh. Apa yang rakyat Aceh butuhkan, itulah yang kalian perjuangkan. Saboh-saboh keuputusan daripada presiden, oh, bak neukalon, nyoe hana menguntungkan rakyat, bangunlah kalian, tolak keputusan tersebut. Nyan harapan kamoe. Tujuan kamoe piléh wakil kamoe ialah untuk menyuarakan aspirasi, suara, dan hak kebutuhan kami rakyat. Kon jak iem Teungku, jak upi-upi éh karet inan kon. Meunyoe nyan-nyan lagu Teungku, seumur masa Teungku pemimpin yang tapiléh selalu dalam keadaan rugi, tidak membawa manfaat kepada nanggroe, bangsa geutanyoe yang mulia, rakyat dan kepada agama. Nauzubillah. Makanya ureueng syiek lôn taingat keu dosa. Tamoe beukayém sira takhém-khém geubri bala lé Allah. Hana peue tameuria-ria. Aceh nyoe kon geujak peugöt konser keunoe. Kon geujak meuria-ria untuk meuseunang-seunang Teungku. Peue cit, beuseuring taingat Allah, taingat kepada dosa yang nantinya akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Hanjeuet tajaweueb mi meutuwah. Kôb le dosa geutanyoe uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah keu droeneuh. Nyoe teungoh lôn hayati, teungoh lôn renungkan berapa banyaknya dosa yang pernah kita kerjakan. Peu kheueh ka lheueh tataubat kepada Allah atau belum, mi? Pajan lom tataubat, mi meutuwah, roh na neubri keuseumpatan udeb lé Allah. Nyoe keuseumpatan na bak jaroe geutanyoe maséng-maséng untuk menentukan sikap. Tapi lôn kalon rayeuk Aceh nyoe Teungku, rayeuk keu jroh ukeue. Meunyoe na pikeran-pikeran droeneuh, hai para peumimpin, untuk neuneuk peujroh naseb dan kehidupan para rakyat, lôn harapan Teungku, harapan lôn, apapun yang kalian inginkan, laksanakan. Jagalah syariat agama Allah. Jagalah keuutuhan persaudaraan di Aceh. Bèk ngon gara-gara meureubot jabatan nyang mupake sabe bansa neuh, kaseb, kaseb. Malèe geutanyoe Teungku, malèe teuh. Malèe deungon nanggroe luwa. Beuôk itipreuk eumpeuen Teungku meutuwah, denoe tameukab sabe bansa teuh. Jameun lam uteuen Teungku bagaimana kompaknya. Geutanyoe jameun teuh lam uteuen tiep babah. Pakon uroe nyoe watèe kana nikmat rakyat sang-sang hana deuh bak mata geutanyoe. Jameun nyang peuseulamat tanyoe rakyat. Nyang keunong tapak PDL rakyat. Neuingat hai para pejabat, neuingat. Nyoe lôn suarakan ateueh keinginan dan peukheun suara daripada rakyat Aceh, bukan dari pribadi lôn tuan. Lôn pun keunong seupôt di jameun geuh, tapi ingat nyang ijah sikét. Teungoh-teungoh malam mangat ai. Arwah abi lôn teungoh beungoh raya iculik teungku. Brat peudeh. Ka lôn cerita bak bapak nyoe meunoe. Nyoe beungoh uroe raya iculik. Ho tamé teungku. Keuneuk uroe raya mangat na meurasa tan ayah teugadôh. Hana muho teungku. Untông pih watée nyan na tim dari Kostrad, ya. Komandannya, göt teungku, item bantu teungku. Ibi ultimatum kepada pos-pos nyang na terdekat inan, 4 jeuem harus balik. Insya Allah selamat ureueng syik lôn teungku. Tinggai dah lôn. Abang lôn payah balap. Le that kasus-kasus meunoe nyang payah taseumiki. Bahkan taulang memori-memori penyiksaan ataupun konflik di Aceh, ya Allah, seolah-olah kita tidak bisa terima. Ngon perdamaian seolah-olah belum bisa menutupi rasa luka dan sakit perih air mata bangsa Aceh gohlom tertutupi. Ho ka droeneuh para pejabat. Sampai até neukalon ié mata kamoe rakyat lagée nyoe. Peue peureulée kamoe meungemis-mengemis bak droeneuh lagée asée nyang preh tuleueng. Nyoe nyang awak droeneuh harapkan. Peue nyoe nyang na lam ulée awak droeneuh sijaweueb. Maka sigoe teuk harapan kamoe, wahai para pemimpin Aceh, neutreun u gampông-gampông, bék neubiarkan lé uroe nyoe peureuté-peureuté pancuri meurajalela teungku. Han meuteumé hak-hak kamoe rakyat Aceh. Ureueng syik lôn, karab siteungoh buleuen Maulud gohlom peureunah lôn peugah haba lagée nyoe teungku, beuh gohlom. Mantong lôn atur durasi-durasi dan bahasa lôn atur that mi bék gasa. Tapi sang seolah-olah ka lagée terpanggil untuk lôn sampaikan atra nyoe. Karena até lôn kalon teungku, lôn harap bak-bak nyang laén teungku. Hana sigoe geusampaikan, terpaksa teungku lôn sampaikan lagée nyoe. Walau eunteuk ancaman ateueh lôn, tapi tidak apa. Harapan lôn tuan kepada rakyat, masyarakat, gurée dan para alim ulama Aceh, doakan. Selagi yang saya sampaikan itu ikhlas karena Allah untuk kemaslahatan rakyat dan untuk kemajuan bangsa Aceh nanggroe mulia, ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Mi, yang terakhir beukayém taingat keu maté mi. Taingat keu maté tanyoe mandum, karena tanyoe akan maté teungku. Nyang peupisah geutanyoe yaitu dengan nikmat donya, itulah kematian. Kematian jameun mi, jameun. Watée geupeujeuet donya lé Allah, geutugaskan para malaikat. Neuhôi malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, peuet droe malaikat neujok tugas lé Allah. Saboh-saboh neujok tugas. Tinggal malaikat Izrail. Pun peugah lé Allah, "Izrail, teuci kalon, kalon nunggu cukup jiôh, jiôh that-that. Na lagée beuntuk kaméng itam. Lagée beuntuk kaméng itam tu. Meukeut-keut, ban peuet droe malaikat geukalon mi meutot-tot." Geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, peue teuma nyan ya Allah?" "Maté," neupeugah lé Allah. Nyang keu nyan maté. Cukup jiôh, jiôh that-that. Seolah-olah hana keumampuan Jibril untuk cok. Meunan cit Israfil, meunan cit Mikail, hana keumampuan untuk cok. Kenapa? Karena sudah memang ketentuan daripada Allah, nyoe geuneuk peujok bak Izrail. Geutanyong lé Allah, "Izrail, teuci kalon sigoe." "Ya Allah, han tajeuet, ya Allah, teumakot." Tateupeue nyan Izrail? Lagée nyang ka neupeugah nyan, "Ya Allah, nyan keumatian." "Iya kamoe, hana ureuëng hana iya keumatian." Neudum malaikat meutot-tot. Neupeugah lé Allah bak malaikat Izrail, "Cok lé gata Izrail. Ban lhée droe ka na tugas, gata gohlom na tugas, cok lé gata." Han geujeuet cok Izrail mi meutuah. Iya teuh, bak maté teungku. Dengan izin Allah, neupeurintahkan, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Izrail cok. Neucok lé Izrail ngon meutuah. Nyang kuat tanyoe nyang tukang peupisah geutanyoe dari kenikmatan donya kembali kepada alam barzakh nunggu. Bagaimana keadaan geutanyoe eunteuk? Maka nyang keupeuet ureuëng syik lôn ingat kepada alam kubu. Lheueh ingat keu maté, ingat keu alam kubu. Karena lheueh maté teumpat keu di barzakh. Memang kubu nyan nunggu meutuah, tanoh. Nyan kubu nyan tanoh geukueh culok nyan geukheun kuburan, tapi itu bukan barzakh. Nyan kubu nyang di tanyoe, lheueh tutôp eunteuk teungku barô berpindah kepada alam barzakh. Keu nyan, nyan merupakan pintoe barzakh. Pintoe barzakh. Akhé daripada donya, awal daripada akhirat, itulah barzakh. Tamong tanyoe keunan teungku, akan kita pertanggungjawabkan. Mi nyang meutuah yang berbahagia, pakon tapeugah meunoe meuri teumakot, karena bukan hanya kepada pendengar teungku. Lôn nyang peugah mantong teuingat, karena kematian kita tidak tahu kapan waktunya. Maka perlu persiapan. Taingat keu maté, ingat lam kubu, singoh peue tajaweueb, tanyoe kon ureuëng malém. Tingkat Allah Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu. Ha? Kita semua yakin bahwa pada saat-saat setelah beliau dikebumikan, beliau sudah mendapatkan akan nikmat syurga, akan kebun syurga, tinggal geunikmati, itu sudah pasti, kita yakin. Semua bangsa Aceh geutem ék saksi, nyan dum kebaikan para alim ulama. Itulah Abu Tu di Blang Bladeh. Oleh nyan, ayah geutanyoe di Jeunieb, dek na nyang ka neuperjuangkan, ya pastilah tinggal memetik buah-buah kenikmatan di alam barzah luar biasa. Ditempatkan dalam kebun syurga. Nyoe lagée reutak geutanyoe nyoe peureulée taseumike 10 teuk. Lôn putra beuka nyang ka lheueh kupersiapkan, akankah nanti diterima oleh Allah? Umi, watée maté tanyoe Umi meutuah. Kon ka geupeuéh mi? Ka geupeuéh. Ka geuseubée ngon tanoh. Tanyong lé gob, Teungku, bék lé geuseubée. Kira-kira maté nyan keuban hi, tanyong lé gob. Na ureuëng nyang peureulée tanyong hi maté. Meunyoe hi maté, Teungku, han sama lagée maté hi. Hi maté han sama lagée maté hi. Muphom? Meunoe. Tapeunyum-peunyum lé geutanyoe, tapike tanyoe lagée tangieng ureuëng maté, lagée nyan, lagée nyan laju kan? Oh, berarti teuh maté tanyoe keu meunan, taéh tanyoe lagée nyan, inonton lé gob. Kon. Tapike uroe nyoe karena tajak bak gob maté, singoh watée maté tanyoe ijak lé gob. Nyan proses. Kon, nyan mudah that keu meunan. Kiban cit Teungku, neupeugét gambaran lé alim ulama mi. Nyoe peureulée neuingat, geupeugét gambaran keumatian. Lôn tanyong mi pernah neumeulumpoe? Keu jeuet ka meuninggai? Halo? Barô teucerita, barô teucerita meuninggai, kok awai that meuninggai, droeneuh hana peugah-peugah. Na pernah neumeulumpoe? Neujaweueb hai! Hék, gob teumanyong. Na pernah neumeulumpoe? Nyan, keu mangat hi ureuëng udeb. Gét tapeugah balang jrat. Watée tameulumpoe, mi. Tanyoe pernah taéh watée tameulumpoe, rhot ateueh toko, tapét di mata. Ban tableuet ateueh kasô. Ya kan? Paling ban tamé Honda ipok lé moto. Tiga ngon tahôi mak ban tableuet, oh, untuk udeb ko. Nyan jan lumpoe. Na pernah neulumpoe maté mi? Meunoe neugambarkan lé ulama. Sama-sama kita merenung tentang kematian. Tanyoe watée taéh mi, nyoe meunoe. Nyoe bunoe ngon bajée nyoe, ija, na ija limbot, nyang ureuëng inong, na lakoe sampéng nyang gohlom meuninggai. Meunan cit, ureuëng agam na peurumoh di sampéng. Nyang na aneuk bayi, na aneuk bayi teungoh. Nyan tabayangkan keudroe teuh. Taéh malam nyoe mi. Bak taéh nyan, talumpoe teuk. Talumpoe tanyoe meulinggai. Watée talumpoe tanyoe meulinggai, jasad tanyoe teungoh-teungoh rumoh inan ka geupeuduek, ka geutôb ngon ija. Keuluwarga tanyoe iklik i sampéng. "Mak, ayah, keujak awai that neujak, keujak awai that neuwoe, kamoe tinggai inoe." Ya, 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 cok, cok, tonton. Nyoe talumpoe, nyoe talumpoe. Tinggai talumpoe, tangieng. Berarti meunan meunyoe meuninggai, ureuëng geujak mandum geuklik. Tanyoe talumpoe, tatupu talumpoe, tanonton lom ureuëng syiek lom. Tanyoe teungoh iklik. Óh lheueh nyan treb keu treb, treb trok lom syedara-syedara tanyoe ka abéh klik-klik di inan. Hana treb trok Teungku Imum. "Assalamualaikum." Oh, ka trok Teungku Imum. Nyan, nyan tatupu, tatupu nyan. Tapi hana tatupu tanyoe nyoe ka maté, hana tatupu. Tapi keu talumpoe nyoe, lumpoe nyoe sabab. Nyoe bék lé treb jeunazah nyoe, tamé ju bak teumpat peumandian, taseumanoe ju beutajam, kareuna ureuëng maté jih ilakée kubu beutajam bacut. Beudôh teuk, nyoe watée geubeuet inan geuneuk seumanoe Teungku, ka mulai teuseuntak até geutanyoe. Ini gambaran yang diceritakan oleh alim ulama ureuëng syiek lôn. Nyoe peureulée tareunungkan, mandum geutanyoe akan merasakan. Watée jibeuet jeunazah geumé bak mon geuneuk seumanoe, ka mulai. Nyoe beulanjut agoe. Teuingat biasa jih meunyoe lumpoe rhot ateueh keudè, meulumpoe rhot ateueh toko, meulumpoe ilét lé burông, meulumpoe ilét lé pancuri, meulumpoe icoh lé uleue, asai tapét mata, langsong ateueh kasô. Iba teuk jeunazah ka iseumanoe, trok seuruan dari langét. Ho gata hai aneuëk Adam, nyang barakon cangklak raya bak tacén keunoe keudeh, barakon jeuet tamanoe keudroe teuh, takalon uroe nyoe tuboh gata kaku, han jeuet tapeugah sapeue, bahkan trok bak seumanoe, iseumanoe lé gob. Ka mulai trok seuruan, mat teumakot teuk. Teuka ju teumakot teuk, ka mulai seumanoe. Nyan watée meugerak-gerak nyan Teungku, kita peunyum sakét teuk. Ih, sakét gob. Lheueh seumanoe Teungku, mulai peugafan, ka meutamah yo lom. Teungoh peugafan-peugafan nyoe Teungku, trok lom keuluwarga jak com seuneulheueh lom inan. Itôb gafan nyan mandum, geukheun lé Teungku Imum, peuteubiet u luwa, biar kita solatkan. Rumoh u luwa seumbahyang. Teungoh seumayang nyan nyang ka brat that-that teumakot. Nyang geutanyoe lam lumpoe nyan ka jiteubiet ruh. Nyan watée geuceuramah lom geupeugah, "Nyoe jeunazah nyoe ka geuwoe bak Allah." Tanyoe meutamah yakin, peue lé lôn ka maté, mulai teutapét-pét mata, tapike ngat meupinah keu alam donya lom, pakon han lé mubalek, pakon han lé mubalek. Mi, hinoe akan teumakot nyang luar biasa. Seuleusai nyan mandum ureuëng syiek meutuah ayah nyang berbahagia, geupeugah lé Teungku Imum, "Neubeuet that jeunazah nyoe, langsung kita kebumikan." Watée peurjalanan meunuju keupada barzakh, keu kuburan, brat that-that teumakot, hinan ka mulai taranggong, "Ho mak lôn, ho ayah nyang peurumoh, ayah, lakoe lôn ho neuh, nyang lakoe ho teuh mai," ka mulai nyan. Neupeutreunlah jasad keudeh u liang lahat lam kuburan, mulai geusubée teungku, nyang hinan mulai meu-ôk-ôk teungku. Abéh geusubée mandum, ubé raya tahôi ma teuh, tanyoe aneuëk, tanyoe lakoe tahôi peurumoh, tanyoe peurumoh tahôi lakoe, tahôi aneuëk, orang yang paling dekat dengan kita, "Ayah, mak, neucok lôn, mak!" Meusidroe hana lé teungku, barô meupeucom, oleh Teungku Imum di ateueh ka geuplè ié teungku. Nyan ka meuthée tanyoe, Allah geukeumbalikan ruh teungku, udeb lom tanyoe ideh teungku. Nyan barô deuh tacom teuk bée tanoh, barô meuraga beuraba, "Ya Allah, nyoe bajée lôn ho, ya Allah, ho ka ijak krong lôn, ya Allah, limbot lôn ho, lakoe lôn ho." Barulah teriakan histeris inan iteubiet teungku meutuah. "Ho ka lakoe lôn, ho suami lôn, neubantu, mak, neubantu, ayah." Hana soe lé teungku meutuah. Barô teuingat hana laén nyang tahôi bak watée nyan seulaén daripada ilahun haq. "Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn gohlom siap maté." Tetapi kematian tidak terulang. Ternyata geutanyoe kon lumpoe, nyang keu geutanyoe ka maté biet-biet teungku. Subhanallah, nyang keu lagée nyan gambaran maté. Nyoe pertanyaan, tolong tanyakan kepada diri pribadi kita. Oh, watée teungoh kondisi nyang model meunan, bak soe neuk tulông, bak soe neuk peugah. Maka jih harapan hana teupalai teungku. Meunyoe mantong na kesempatan, tempatkan anak-anak generasi Aceh, aneuk-aneuk geutanyoe pada tempat-tempat pendidikan agama lam dayah sebagai bekal nantinya ketika geutanyoe orang tua duluan kembali ke hadapan Allah. Ada harapan bak aneuk miet nyoe. Bak aneuk miet teungku, bak aneuk. Karena ilmu yang bermanfaat, anak yang saleh, sedekah jariah laén hana. Mai, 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 teungku kena sama-sama dayah gampông kan jeuet. Dayah gampông baik tapajoh droeneuh. Atra memang ka hana mo blah deh tajak, blah nan tajak cit. Nyang ata gampông. Meurunoe sikatan. Na pengumuman lé Teungku Imum ka? Pengumuman! Teungku Imum kadang-kadang sayang, meukuboh-kuboh, ya bah pengumuman. Hai jak. Makan droe droeneuh pengumuman. Pengumuman ladôm masyarakat, itanda pengumuman cukup teuboh kai. Pengumuman itanda, logat pengumumannya itanda. Apa jih meunoe? Na pengumuman kan logat jih, logat agak tajam. Gaya bahasanya kan beda. Contoh meunoe. Pengumuman! Nyang biasa jih pengumuman beuet. Meunyoe beuet meulasah biasa tajam. Na cit pengumuman agak lambat bacut. Pengumuman nyang biasa cair BLT biasa. Nyan itanda lé masyarakat nyoe. Teungku Imum geupeugah di pengajian beuet hana soe jak nyoe. Saboh malam geupakat lé Teungku Imum jak tameurunoe samadiyah, tahlil samadiyah dan sebagainya kan. Di meulasah, teumeu'oh na ureuëng meuninggai tiep-tiep samadiyah, bék salah tabaca. Hana soe jak. Sabab uroe nyoe kan samadiyah di gampông turun-temurun. Turun-temurun. Anteuk ijak jih dua malam, oh meunan keu samadiyah. Tapi apa huruf yang kita bacakan? Nyoe peue ipoh, cadu jih pat, kuadrat kiban hukum, itu tidak ada yang ajarkan. Na geuneuk peurunoe lé Teungku Imum, han tatem meurunoe. Meuninggai tanyoe, taharap-harap, alah lhée malam ka na ata masyarakat, mubuet teungku, mubuet ju. Enteuk neurasa keudroe putra trok geudeh, peue pahala, peue balok, cinta rasa. Hai model teungku meunoe meu'ah, meu'ah beuh. Bunoe meuninggai. Malam nyoe pakat samadiyah. Nyoe kepada masyarakat, malam nyoe tajak samadiyah, bak malam sa. Jak ju iteubiet masyarakat, keu biasa teungku. Sabab tinggai nyoe tajak bak gob, tinggai jak bak geutanyoe. Keu meunan, jak ju. Watée ijak teungku, iôn Teungku Imum gohlom trok, preh-preh bak binéh meulasah. Teuteb that. Na ureuëng watée pengumuman jak samadiyah teungku, i rumoh ka lheueh geuwasiet bak peurumoh teungku. Oh, lôn hana pajoh bu i rumoh, hana paih sagai teumon. Man paih pajoh bu, ideh bak ma. Berarti geuh meudoa, geuh meutampeuen kan geuh meudoa. Memang ureuëng deuk teungku. Na model. Walaupun kon mandum, sidroe dua, lhée peuet, limong enam, tujoh lapan, 10, 10. Bak geupreh-preh treb that teungku. Beutôi keu lé mayo. Keujeuet treb that lé. Hai aneuk Teungku Imum kiban tajak trok keudeh sodong kulée. Upaji sakét. Idang minée peugui takat ju. Teungoh itu tueng, keuneuk pakat Teungku Imum, tajam, tajam. Nyoe hana rhah lé Teungku. Tampa kiri kanan, culo basot, ék honda aju. Ék jok honda beurangkat aju. Woe, trok keudeh bak rumoh khauri. Kheun lé Teungku Imum kan, Teungku Imum pimpin jamaah. "Assalamualaikum." "Wassalam." "Oh, piôh, piôh. Duek-duek." Geupeugah lé po rumoh, "Ka jeuet neumeulayeue ju inoe teuk, na saboh ulée teuk i luwa ideh. Gét." Kheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Masyarakat, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyoe sama-sama geutanyoe sama dia takirém tahlil kepada saudara geutanyoe empat nan. Nyoe nan. Mandum jangak-jangak bak nan nyan. Puhom. Hana paték, neutieu. Kali kueu ilôn maka kuteupeu peugah. Teuka lé Teungku Imum, ha, mandum saudara geutanyoe, ha? Nyoe neuniet pahala kepada saudara geutanyoe empat nan. Mandum ngieng. Sakeue ngieng dah. Teungku Imum lé ju. Ilah, Teungku Imum bék tajam that. Bék tajam that baca hana kuteupeu. Padahai dak meulambat hana jiteupeu cit. Mak acting teuka. Geutakak jih kan, "Waridwanil Fatihah." Nyan beuneupatéh lôn kan, beuneupatéh. Watée kan, "Waridwanil Fatihah." Ubé raya tu karena phon ku. Watée phon tetap seumangat ku. Karena bunoe, ineuk kalon kan bak pintoe teuh untuk hidang poi tamong nyoe. Tinggai sortir nyoe. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaiton. Roh keudeh. Bang geutakak lé Teungku Imum. Neupeurati, neupeurati, bék timbul fitnah, neupeurati. Mulai Teungku Imum, "Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafur, ya Rahim." Nyan ata Teungku Imum baca. Aleh ipoh sin, ateueh baréh as. Ta ipoh ghin, ateueh baréh tag. Astaghfirullah. Roh ata Teungku Imum baca, tapi beuh, aneuk ta tawanyong baca. Lôn ka lôn. Astaghfirullahaladzim. Idong latih ku, ya Allah, putra kai pajoh nyoe. Nyoe kon dusta, nyoe punyueng nyoe lôn putong ko. Nyan ho treb nunggu beuneupatéh beuh, gadôh jaju tu. Phon astaghfirullah, ala ipét mata-mata tu. Memang awak deuk aja nunggu kaya awak sumbang sama dia. Iya hana rhah bunoe. Ya. Ipét ju mata-mata, itaka ju. Nyan ho treb gadôh, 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 gaya ikut ikoh ju gadôh, gadôh. Ikeu lé mayo, hana lé su go, deuk ke. Memang ya minta abu. Sampai trok baca kulhu nunggu. Nyan cukup sakét dia tadeungoe ni. Keu lé Teungku Imum, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ata Teungku Imum baca. Tadeungoe ata Teungku Imum baca. Bismillahirrahmanirrahim. Min qul huwallahu ahadu, nillahu samadu, lam yalidu wa lam yuladu. Du mandum mai tan roh meusikrek. Mandum du ipeugah na. Hana patéh ni si deungoe nunggu. Nyai takat jipét mata-mata meukuboh nyang geukheun lé Teungku Imum gawat that nyang puta kai pajoh nyang dum. Ka kheun lé kulhu ka. Nyan keuh model-model meunan nunggu. Sampai trok abéh nunggu gada-gada. Nyan pajan ilhab lom teuk bak baca doa. Teungku Imum dang geutarek doa, kandang tilée kan. Auzubillah. Tapi na cit, na cit ureuëng pimpin Samadiyah kan. Geubaca doa nunggu kan, nyang hana meukayét keu manyét, tapi kami meulawan keunan mandum. Ada doa kami wék-wék doa, kudeh, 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 kudeh. Padahai kan nyang fokus-fokus mantong. Hai, tabaca doa tahlil. Keupeue doa putra aneuk miet keunan kutanyong. Ladôm ngak hi ék bacut na. Adi hana muhawe. Hai, wa ruku'ana wa sujudana wa, soe rukuk lom manyét. Ka hana kopi. Ladôm ureuëng pépék ti nunggu nyang ureuëng pom pépék. Teungku Imum jih that meuraun ko. Neutôb ju keudeh beutajam bacut, keu keudeuh. Keu lé mayo. Ladôm na ureuëng nyang han ék geuteurimong treb that. Banyak keundang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kan phon lé na pujoe. Na cit Teungku Imum nunggu hai teubiet su deh meudoa nyang pih na. Tiang meutateupeue tan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Masjid Allah. Na, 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 nyan dum deungoe. Dum. Hana meutateupeue pih. Adam dem nyang hana geubaca geupeugah nyoe, nyoe. Auzubillah, sadaqallah, ya Allah, ya pajoh bu beurangkat. Ka lheueh. Nyang bak anu watèe ta-eu jumoh teungku sang-sang na geukalu 17 thôn. Auzubillahi minasyaitonir. Kamu mama na situi. Jadi nyang nyoe-nyoe kira-kira hana siap teungku geusé lé siat, tamé that pi uroe nyoe nyang hawa baca-baca doa nyan kan. Maksud jih beubeutôi lah. Bèk sampai mupaloe daerah lôn teungku cukup pendap, daerah lôn, daerah lôn. Aneuk geuh nyan woe dayah glah tujoh. Meuninggai ayah hai. Nyoe peungalaman, beuh, nyoe peungalaman. Maka jih bèk neupiké droen jeuet tabaca peue-peue nyang galak tanyoe keunan. Nyoe ureueng hana beuhe ka jeuet. Meunyoe keunong bak rumoh ureueng beuhe bagi. Lagèe daerah lôn. Aneuk glah tujoh teungku, iwoe dayah. Ayah geumeuninggai. Lheueh samadiyah mandum teungku. Ibeudôh aneuk nyan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Nyang geutanyoe muliakan, yaitu gurèe geutanyoe nyang bimbing samadiyah dan teungku-teungku mandum nyang ka trok hadir keunoe, tujuan yaitu neujak sumbangkan samadiyah keu ureueng syik kamoe. Tapi ka lôn deungoe-deungoe mandum, ubé nyang ka neubaca meusikrek hana roh dan memang hana pat tapakèk. Kiban hi deh, wah. Ini fakta. Memang gohlom keunong bak droen, maka lôn peugah supaya keunong untuk meurata jih sigoe sapo tanyoe. Ia aneuk miet nyan pih cukup beuhe, pih woe dayah. Lôn lakèe meu'ah keupada gurèe-gurèe mandum teungku-teungku. Memang ateueh langkah droeneuh ka lheueh neukeubah rumoh kegiatan aktivitas neukeubah untuk neujak seudeukah doa. Walaupun doa nyang ka trok keunoe neubaca hana roh meusikrek memang hana pat pakèk, tapi bèk lé neuwoe, ipat bu khauri kana neubeudôh neupajoh bu neujak woe. Lôn tanyong bak droen, dijeuet pajoh bu, eh? Dijeuet, teungku. Ha, dijeuet. Geukheun lé nyang pimpin samadiyah, ikèe meunyoe kuteupeu phon kon han kutamong keunoe. Nyoe neupreh. Maka jih semua itu harus ada ilmu belajar. Watèe geupeugah pengumuman lé Teungku Imum neujak, ikhlasah neumeurunoe. Kiban cara tapeulaku manyèt, watèe taseumanoe, kiban doa peue, watèe tapriek gafan, watèe tatabu beudak, semua tu ada doa, ada aturan. Nyoe keuh maka ureueng syik lôn bèk gleuet that keupada ilmu pengetahuan agama, taingat keu maté. Yang terakhir, ingat akhirat. Kenapa? Karena terakhir kehidupan geutanyoe yaitu di nanggroe akhirat, penentuan antara syurga dan neraka. Sigoe teuk lôn himbau kepada masyarakat Aceh pada umumnya, di mana pun kalian berada, bèk droeneuh peujiôh droe dengan alim ulama, jaga ulama geutanyoe teungku meutuah. Nyoe akan trok masa geutanyoe singoh bèk sampai geutanyoe bansa nyang poh alim ulama ureueng syik meutuah. Watèe ka tateupeue lagèe nyoe mi, laju beurandai-andai dalam ulèe geutanyoe. Teungku meunyoe ka lagèe nyoe kiban keuh kamoe nyoe, ho arah mi, nyoe adalah hiruk pikuk dan seubak-seubok nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe mi. Cuman satu naseuhat bak malam nyoe, dekatkan diri kepada Allah, perbaikilah ibadah salat mi, laén hana peue lôn peugah. Lam até sabe zikir ingat Allah, malam juga lagèe nyan. Nyang tanyoe takot nyoe adalah trok angén teuga malam puténg beuliung teungoh malam nunggu. Nyoe nyang tatakotkan. Ukeue akan berdampak. Meunyoe lagèe nyoe keuadaan uroe nyoe, han mustahil. Di mana uroe nyoe perempuan-perempuan yang tidak punya malu, ka kureueng daripada nilai-nilai iman, geuntayangan. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Na ureueng hinan nyang hana maén TikTok sidroe, ci tengok sidroe. Nyang hana maén TikTok. Na? Saya mah HP pitan pun teupeu maén. Maksud lôn meunoe, rusaknya TikTok uroe nyoe paling rusak. Paling le inan uroe nyoe janda-janda saboh aneuk miet tu. Tapi nyang na janda bèk lé neuwoe. Bèk enteuk teuh neuwoe neujak peugah di gampông, hana paih teungku nyan. Geuék phon keu janda ju geutakat. Neudeungoe ilèe boh abéh. Hinan yaitu neuumbar aurat. Neuumbar aurat bak media. Okelah anda itu janda. Bahkan na wanita yang masih statusnya punya suami, ka lagèe ka maté lakoe, hana fungsi sapeue. Dek nan teungku ka meu-ôk-ôk, ka iteumeunak, ka ipeudeueng aurat, bahasa-bahasa kemaluan yang keluar daripada lisan mereka. Pakon hana soe tham lé tanyoe teungku meutuah? Hah? Yo tanyoe meutanyoe-tanyoe, pakon hana soe tham lé ka tanyoe? Cukup teuboh. Bahkan na sidroe ureueng tanyong bak lôn meunoe. Teungku, bak TikTok nyan jai that-that janda teungku tu. Ka ilôn hana kutanyong dan hana peureulèe kajak peugah janda bak lôn. Ka maksud jih meunoe teungku kan? Ilôn teungoh lôn mita dara barô, maksud jih beujanda saboh. Ikah mita dara barô, keupeue katanyong bak lôn? Ka maksud jih droeneuh muphom teungku. Tamita dara barô jih janda peugöt janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Neu lôn tanyong bak ureuëng agam peue geujaweueb. Mi, meunyoe status droeneuh janda, neupeumeu'ah lôn nyoe lôn neuk peuklir kalimat nyoe bék lé meugawoe. Hai janda soe hana janda, arwah mi lôn pernah geuduek janda cit. Watée awai meuninggai abi lôn, janda cit. Makanya lôn neuk peuklir nyoe tanyoe bék salah. Awai tanyoe ipajoh ubat-ubat TikTok dum. Lôn tanyong lé. Bak droeneuh ayah, aduen-aduen lôn, peue gét tameukawen ngon janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Kiban? Maté lakoe. Nyan neupatéh mi, nyoe keuh maka lôn peugah, nyoe salah jih ubat jawaban. Nyang gét janda maté lakoe, pakon? Karena meunyoe janda icre lé lakoe, tanda inong nyan hana gét, maka icre lé lakoe. Kon nyoe meunan? Ka beutôi. 124 droe ureuëng inong Teungku nyang ajukan pasah ipat di Aceh Besar. 124 droe Teungku meutuah. Tiga-tiga ajukan pasah. Lôn tanyong ilôn, peue tra na masalah, Umi? Nyang na geupuwoe Teungku nyang keu nyang meulhat nyan sagai. Péng geujak mita beulanja Teungku, gadôh ngon geubloe chip, malam hana geuteupeue puwoe nafakah. Watée geuwoe geuh hana makanan, sangée nyan ateueh tangkurak kée geupeupeue. Jadi ngon gara lagée nyan lôn ajukan pasah mantong, keupeue teuma geujak peuduek paleuet lôn, seumeuntara nafakah lôn, lôn mita keudroe. Lôn jak seumeurah bak rumoh gob, lôn mita nafakah. Lôn bi bu aneuëk, lôn peusikula aneuëk. Seumeuntara gobnyan hana peue-sapeue buet geuh. Geuwoe geusumpah seurapah, geupoh lôn, geupoh aneuëk. Lôn hana peureulée lakoe lagée nyan Teungku, maka uroe nyoe lôn ajukan pasah. Neudeungoe cut bang. Watée teubiet surat pasah, sah, yaitu pisah antara suami dan istri. Status istrinya tetap status janda. Itanyong gob nyan janda peue, janda icre lé lakoe. Nyang na deuh brok peurumoh, padahai lakoe gengkong meunoe hana deuh. Nya kan? Iron tenang mi, nyoe keunoe ilée. Enteuk na trip selanjutnya, enteuk keunan lom nyang meunan. Tiga-tiga tapoi. Iron bak neupike bang ka icre lé lakoe hana gét inong kan? Kadang-kadang si inong hana itong lé lakoe. Lôn balek teuk saboh teuk. Nyang gét peue janda neupeugah? Janda maté lakoe. Uroe nyoe ureuëng inong Teungku meutuah, uroe nyoe umum. Kalon bak rumoh blah deh, ya Allah, gob ka ibloe moto gob. Meu'ah. Lakoe geutanyoe hana keureuja. Kadang-kadang RBT, meu'ah, sigoe teuk. Inyoe contoh sagai lôn bi mi. Lakoe tanyoe RBT, kadang-kadang satpam, kadang-kadang geujak bantu peutreun barang gob, dek na gaji, kan sép-sép tapajoh Teungku. Ureuëng inong teuga seutelan. Luar biasa ureuëng inong. Lagée nyang ka lheueh pernah lôn sampaikan kan? Ulôn ka na teumpat keucantikan, teumpat poles-poles ngat hingkong meujoh ureuëng inong. Nyan biaya poles nyan Teungku, 2,5 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta. Kon jeuet ngon beudak-beudak FIFA hai tem nyan. Ka? Peureulée biaya. Peureulée peulaga droe, udeb beumewah. Iwoe lakoe, lakoe hana buet teupeu. Keuneuk ureuëng inong. Bang blah nan ka geubloe moto barô. Man keupeue tapeugah bak lôn? Hai kareuna droen lakoe lôn, lôn peugah bak droen. Adak meuseureutoh goe teuk tapeugah kon muban na ié tabloe teuh. Neumita lah. Neumita beuna péng beu ék tabloe. Malam lakoe peuduek jaroe teuh ulée, ya Allah. Pat kucok péng, ya Allah, meukong kucu péng gampông sang barô na péng keu. Meunyoe péng gampông hana, péng teumeujit, pokok jih ceumeucu lah. Maka jih le ureuëng agam rhot keupada ranah ceumeucu, nyan na bumbu-bumbu dari ureuëng inong nyan na. Idesak. Ka? Geuseumike ti nyan. Hai li. Maka jih meunyoe tapeugah meunoe teuingat keupada kisah Saidina Ali, lôn kok gét teuingat lôn tanyan. Saidina Ali ubé ôk na péng keu gob geumeuseudeukah Teungku. Geuteupeue lé Fatimah na péng, tapi péng nyan keu gob geumeuseudeukah. Kon geujak bloe bahan makanan, i rumoh sapeue tan. Tapi Saidina Ali punya keulebihan. Óh watée péng hana lé bak jaroe, ho geujak, geuwoe rumoh. Geuwoe rumoh. Lé geubi saleuem, geubuka pintoe lé Fatimah, neutanyong lé Fatimah, "Suami lôn hana neupuwoe sapeue?" "Hana lôn puwoe." "Man péng bunoe na gob?" "Adi péng nyan ka lôn seudeukah keu gob." Seungab Fatimah that. Lôn tanyong bak droeneuh mi, pakon Saidina Ali geuteujeuet woe? Pakon Saidina Ali geuteujeuet woe hana lé péng, tapi geuteujeuet woe pakon? Ha? Karena ureueng inong geubeutôi-beutôi ureueng. Ureueng inong tanyoe siteungoh saho ngon kong nunggu. Hana patéh neusi tes. Na péng 50 ribèe kan? I rumoh capli han, tira tan, minyeuk makan hana, breueh hana, sapeue tan. Deuh ieu lé ureueng inong péng 50, takheun bak ureueng inong. Nyoe péng 50, rukok, bèk neubloe rukok uroe nyoe. Rukok neulakèe bak ngon teuh. Nyoe neubloe capli, sira, perlengkapan dapu, beuleungkap mandum. Bila peureulèe meunyo na leubeh 1.000, bèk neubloe permen, neupuwoe keuneuk celeng. Ureueng inong cukup masalah péng. Ka keuh geuh watèe geuteubiet nyoe. Keubeutulan na ureueng geumadé luwa. Geuh bak pasai kôb seudeh, ka geu-eu hinan, "Ya Allah, sayang, ya Allah." Geucok bak 50 ribèe geujok. Lôn tanyong bak droen, "Teujeuet woe lom? Teujeuet woe? Pakon han teujeuet woe?" Karena ureueng inong siteungoh saho ngon kong. Hana patéh neusi tes. Oh kon neutes. "Assalamualaikum." Buka pintu. "Oh, ka neuwoe, ya, ya?" "Nyo, ka lheueh woe." "Ieu bak jaroe tan sapeue?" "Hana neubloe sapeue?" "Hana péng." "Man bunoe na goe 50?" "Engkeu teuh lôn teubiet. Mai lôn na lôn deungoe-deungoe bak dakwah peugah Saidina Ali geuh nyan teuh na péng geumeuseudeukah nyan hana tanggong-tanggong geujok jih mandum." Hai lakoe bangai, droeneuh kon Saidina Ali. Keupeue neujak jok mandum, pat i rumoh teungoh deuk. Droeneuh nyang carông sit peue abéh, kon mita puwoe keunoe. Meunyoe nyan hana beulanja, bèk lé neuwoe droe-droe neujak éh meunasah. Jak woe, jak beurangkat. Nyan peurumoh tanyoe. Nyoe keuh maka ureueng syiek lôn. Keumbali keupada haba janda bunoe. Nyang meuteun teuingat lé lôn. Jadi lakoe meugeuteumiké teuk, "Ya Allah, kiban cara nyang beu-ék kubloe mantong." Ha ék. Sigoe minggu sabe-sabe tunggée that-that, man tanyoe agam kiban lé. Bu hana mangat tapajoh, teuh tajak bak khauri hana teupleuh, tateubiet bak simpang hana mangat, tumpuk keu nyan. Jadi nyoe até pajoh pikeran keunong. Trép, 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 saboh beungoh watée geubeudôh hana meugerak lé. Nauzubillah. Ka keunong stroke. Ikheun lé gob, "Sayang kak nyan." Kok tari padahai kak nyan lakoe ka keunong stroke. Nyoe kok jai keujadian. Permintaan, tuntutan ureueng inong kok brat-brat. Han ék teumiki ureueng inong, ureueng agam. Lakoe han ék teumiki, hana trép stroke, meuninggai. Status ureueng inong jeuet keu janda, maté lakoe. Ipeugah lé gob, "Göt janda maté lakoe teungku." Oh, rot göt. Cit maté lakoe gara-gara gata nyan. Nyang ka hana carông bak teumiki nyoe. Itu nyang beuteucari tu, ikei han kumeukawen ngon janda-janda nyang icre lé lakoe. Ngon peue cit? Ngon janda nyang maté lakoe. Berarti nyang ka maté lhée kajak kah saboh teungoh peuet. Bangai. Nyang keujeuet mi meutuwah nyang berbahagia, lam rumoh tangga. Tanyoe gadôh tapeugah-peugah teungku. Ha? Tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, uroe nyoe tatem peugét maulid Nabi. Kop jelas. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Hana teupalaén contoh. Contoh baik itu dalam kehidupan berumah tangga, dalam masyarakat, di mana saja. Contoh tauladan itu pada diri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takheun cemburu. Cemburu mi wajar. Droeneuh cemburu kan? Lakoe trép-trép tiga iwoe. Bék droeneuh, bék lé droeneuh. Meu ureueng inong lôn pih meunyan-nyan geutanyong cit. Hana pre-pre dakwah. Nyoe lôn peugah nyoe sampai buleuen 12 keudeh dakwah. Meupikiran. Lôn tanyong ilôn peue lé droeneuh. Kon teuh droeneuh deuh laén keudeh. Peue teuma deuh laén nyan pat droeneuh ubé raya. Nyan ureueng inong lôn teungku. Wajar, kita cemburu itu wajar. Neukalon kecemburuan istri Nabi. Cara penyelesaiannya itu cukup mudah bagi Rasulullah. Suatu ketika, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha neutanyong bak Nabi geutanyoe, karena rasa cemburu kan. Kiban han cemburu, Rasulullah menikahkan beliau, istrinya, anaknya Abu Bakar, itu dalam keadaan bikir atau perawan bahasa geutanyoe mi. Jadi beliau brat that cemburu. Suatu ketika neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cinta?" Neukheun lé Rasulullah, "Teutap droeneuh, wahai Aisyah." Mak ék nyoe, nyoe bukti jih teuh. Nyan, neubri nyoe. Meunyoe droeneuh teutap neulakée péng. Mak ék droeneuh ureueng agam lôn peugah bacut resep. Karena ureueng inong kadang-kadang trép-trép sakét, hai tem puléh-puléh na. Watèe ka tajak magun, hana mangat badan. Seu-i lôn. Hana mangat badan, batuk. Nyan sakét ureueng inong, meunyoe ka dua lhèe peuet uroe, bèk lé neubloe ubat-ubat dokto. Lôn ka lheueh lôn buktikan. Ureueng inong ka trép-trép sakét, ka meuripleueh, oh, watèe geujak ka lagèe manyèt udép. Ka teunggi-tinggi. Neupeuék ateueh honda neuba bak toko meuh. Inan geukeunong ubat Jerman puléh. Memang nyoe. Bèk neubloe simayam jeuet, sigram, puléh teungku. Nyan keuh geulantoe ubat. Ureueng inong asai ka mulai akting-akting nyang pulang lagèe geumagun, lagèe beungèh-beungèh, lagèe geupèh-pèh beulangong, nyang beumuphom nyan. Nyan taneuba. Watèe neutanyong lé Aisyah mi, "Ya Rasul, mana buktinya bahwa engkau lebih mencintaiku daripada yang lain?" Neucok aneuk kurma sineuk neujok bak Aisyah nyang pat bukti. Seunang that Aisyah, seunang that mi meutuwah. Malam mangat teungeut zikir ibadah beliau leubeh mantap. Rasulullah neuwoe bak istri yang lain. Istri yang lain pun menanyakan hal yang sama. "Ya Rasul, di antara istri-istri droeneuh soe nyang paleng neucintai?" "Droeneuh." "Mantong bukti?" Neujok si aneuk kurma sineuk. Nyan pat bukti, ka seunang. Neuwoe lom bak laén lom. Bandum peurumoh watèe neutanyong bukti, neujok aneuk kurma sineuk. Suatu ketika, karena Aisyah merasa lebih berkuasa atas dirinya Rasul, maka neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, pajan na watèe sigoe neupeusapat ureueng inong droeneuh mandum, teumasok lôn-lôn, kita makan bersama." Nyan na trik Aisyah. Aisyah ureueng carông. Apakah bisa mengalahkan carông Rasulullah? Karena apapun yang keluar daripada lisan mulia itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka suatu ketika, neupeusapatlah ubena peurumoh-peurumoh Nabi mandum. Ikeue ramé-ramé nyan teungku meutuah. Neubeudôh Aisyah, neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe ka abéh meusapat ureueng inong droeneuh inoe, neusikheun sigoe soe di antara kamoe nyang paleng neucintai." Nyan meunyoe tanyoe agam, do sub teuh. Kiban taju, tajaweueb keudeh, can hana biwoe lé keudeh nyoe. Ya kan? Tapi Rasulullah neucara, neujaweueb lé Rasulullah, "Adalah yang paling lôn cintai siapapun di antara kalian adalah yang menerima kurma sebiji dari saya." Mandum teukhém, sabab mandum teumé kurma. Aisyah bingong geutit, kok khém mandum nyoe. Tapi hana keu lôn sagai kurma nyan. Nyan teutap meunan ureueng inong meurasa droe nyoe meunoe cara, nyang penting bèk paké mi meutuah. Uroe nyoe ngon era uroe nyoe, dek noe ka canggih, mantong na paké lam rumoh tangga. Mantong na nyang kheun bui keu peurumoh. Keu peurumoh bui. Na. Ai lôn na lôn deungoe watèe lôn woe mian-jan teungku duek jula-jula malam. Lôn lewat, kai lôn tamong-tamong lorong, gang-gang kecil kan. Moto hana tapeuplueng tajam teungku, bacut-bacut. Ureueng inong, ureueng agam geumeungamok. "Lakèe bui kah?" Lôn kheun bak supir, "Salah bang nyan tu geumeukawen ngon bui. Nyang malam nyoe beurati ka geuéh ngon bui lom." Lheueh neukheun bui, neuci pike siat ureueng agam beuh, neuci pike siat. Lheueh neukheun bui keu peurumoh, siat teuk ngon soe neuéh. Berarti ka kayém neuéh ngon bui lah. Na nyang kheun, amphon kheun hana utak, kureueng aja. Seup ureueng inong abéh buet. Ureueng chik meutuah. Droeneuh ureueng inong, meunyoe hana gèt neusikapi dalam rumoh tangga. Memang nyoe, adék-adék lôn nyang barô meurumoh tangga, nyang barô aneuk miet saboh atawa dua, nyoe neudeungoe malam nyoe mi meutuah. Droeneuh ka jeuet keu ibu rumah tangga. Tugas droeneuh adalah madrasatul ula, adalah guru pertama bagi anak. Neudidik aneuk, bèk ngon gara-gara neuluapkan emosi kepada suami yang menjadi korban mentalnya anak. Nyoe jai that keujadian lam rumoh tangga mi. Ai tanyoe lah tapike, aneuk miet ka hana that meurusan tanyoe tuha, takheun barang kapeue. Na ureueng inong nyang kheun meunoe, "Ya Allah, ku brat hék, ya Allah. Dari bunoe beungoh lôn beudôh éh, lôn tagun bu, lôn rhah bajèe, lôn peubeureh awak nyoe jak sikula, lôn magun. Apakah nyang geukheun meukawen cuman buet lagèe-lagèe thot?" Nyoe geuh nyoe mi duroh phala. Pernah keujadian bak aneuk Nabi. Aneuk Nabi yaitu Fatimah Az-Zahra. Suatu ketika neuplueng dari rumoh Saidina Ali, neuwoe keudeh bak Rasulullah. Dalam perjalanan, neuhôi ayah. "Ayah!" Deuh neudeungoe lé Nabi geutanyoe. Su Fatimah goe. Su lagèe geuklik. Neutamong ju geurubak-geurubuk, geutamong ju dalam, neukalon lé Rasulullah. "Pakon taklik meutuwah, pakon taklik?" Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn pike meukawen hana hék, Ayah. Teunyata cukôp brat hék. Watée lôn hawa lôn neuk tagun kuah, lôn cok campli, lôn cok bawang, lôn cok boh halia, lôn peusapat, lôn peuduek bak batée neupéh, lôn péh ngon jaroe, hék that lôn, sampoe kuweuet jaroe-jaroe, ceukang jaroe lôn, Ayah. Óh lheueh nyan giliran lôn tagun bu, lôn cok breuh lôn pasoe lam kanot, lôn rhah ilée lom, óh lheueh nyan ka gleh lhée goe rhah, óh lheueh lôn peuduek ateueh kanot, lôn diyueb apui beu udeb, hék, Ayah. Lôn seumeurah pun cukôp hék, Ayah. Maksud jih bék hék meunan ureueng inong, hanjeuet, Ayah." Terseunyum Rasulullah seraya memberikan jawaban. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Neuk, tadeungoe neuk. Hék gata péh alat neuk kan?" "Nyoe, Ayah." "Nyan campli neuk, bawang, boh halia nyan, lôn peurintah deungon izin Allah, meupeusieng keudroe. Iminah keudroe bak batée neupéh. Lôn peurintah batée deungon izin Allah, batée nyan jipéh keudroe. Jeuet keu alat, droeneuh hana payah keureuja sapeue. Óh lheueh nyan breuh. Lôn peugah bak breuh, gata tapeugleh droe laju, irhah keudroe breuh, itamong keudroe lam kanot, kanot nyan iék keudroe ateueh apui, apui nyan udeb keudroe, masak bu. Demikian watée neuseumeurah, mandum itamong keudroe, yaitu dalam peue kheun beulidi, dalam ember, deterjen nyan itamong keudroe, ilawok keudroe, óh lheueh nyan lôn peurintahkan iadée dumpeue, hana payah takeureuja." Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn lagée nyan mantong." "Jeuet," kata Rasulullah, "han mustahil bak Allah. Tapi nyak lôn tanyong bak gata, meunyoe banmandum nyan gata hana rhoh lé teunaga, hana tapeuteubiet ireuôh lé untuk takeureuja, lôn tanyong bak gata, rot rauh toh taneuk tamong syeuruga Allah?" Teudong Fatimah. Makanya mi meutuwah, nyoe atra nyoe nyang neupeubuet uroe nyoe dalam kitab Jauhar jeuet, dalam Sirus jeuet neukalon. Peue neupeugah? Apabila sidroe peurumoh mi menanti kehadiran suaminya, nyoe siateuk lakoe lôn keuneuk woe, nyoe gohlom masak, lôn peumasak nyoe, suami lôn seunang ngon kuah nyoe, itu perasaan geutanyoe istri. Ini diajarkan oleh agama. Óh lheueh nyan mi tamagun, karena gabuk-gabuk tamagun, iwoe aneuk bak sikula. Aneuk pun peureulée tapeureumeun, sehingga tanyoe tuwoe teuh makanan bak dapu. Takubah aneuk miet bak taplueng mi, roh meureugam kanot ngon jaroe, tutong jaroe, kata Rasulullah, teuntang tutong nyan han ék neuraka mi. Pulom tanyoe punya niat, tacok tika taleueng. Lam até pu, untuk suami lôn watée geuwoe hinoe geuduek. Ka mi, teungoh tasiapkan makanan, trok geuwoe, takheun, "Suami lôn ka troh neuwoe, silakan nyoe pat lôn leueng keu droeneuh." Ka geuduek suami, tacok ie putéh saboh glah. Taba keunan takheun bak suami, "Ayah, neujieb ie lé dua neuk dang-dang lôn tagun nyan." Nyan mi meutuwah, lam saboh glah nyan singoh meunan neubalah lé Allah, yaitu ie krueng Kal Kausar di dalam syurganya Allah. Luar biasa perjuangan ureueng inong meunyoe neuteb, tapi bèk pép-pép. Bèk pép-pép, bèk hana meuhôi droeneuh malam pih nyan pép-pép, beungoh pih nyan pép-pép. Nyan buet nyang neupeubuet meunoe meubeuôk hana lé pahala bak Allah. Nyoe meunoe cara tacok pahala ureueng syik meutuwah yang berbahagia. Sebenarnya mudah. Makanya majelis taklim nyang geutanyoe ikot, nyang tajak beuet, tatanyong bak gurée kiban sejarah daripada Rasulullah ngon keluarga. Na riwayat mi. Bahkan ada riwayat yang menceritakan bahwa Khadijah, ibundanya Fatimah, itu termasuk wanita yang berhasil mendidik anak. Contoh lôn peugah, Fatimah hana tergiur dengan nikmat donya, hana tergiur dengan kemewahan dan kemegahan, tidak. Padahal beliau itu adalah seorang anaknya Rasul, kekasih Allah. Watée neuwoe mi, neutanyong lé Rasulullah, "Pakon beungong?" Meunyoe bahasa Indonesia, bahasa Aceh, tahe. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, meunyoe salah, ayah peugah salah." "Peue teuma neuk?" "Bunoe lôn kalon idéh i luwa, di seputaran pasar Madinah atau di kota Makkah, itu ada anak-anak yang sebaya dengan saya." Nyoe kheun Fatimah. "Lôn kalon awaknyan na ipakée méuh, Ayah. Na euncin, na gleueng, na peue kheun toloe taku. Lagak até pakai ayah, maksud jih meunoe ayah, meuseu lôn lakée sineuk, ék salah? Neukheun lé Rasulullah, hana salah neuk, wajar, ya, manusiawi. Ya, gata ingin tampil beusama lagée ureuëng inong pada umumnya, karena emas itu adalah keindahan pakaian wanita. Cuman ayah, pat lôn cok ayah sineuk, sineuk jeuet ayah. Tapi ayah bék susah. Neukheun lé Rasulullah, neuk, pat blah déh na mon nyan. Mon. Neukalon lé Fatimah. Peue tra bak mon ayah, takalon keudroe nyan. Bak neukalon lé Fatimah mi meutuwah, lam mon kon lé ié, mubah jeuet keu méuh mandum. Méuh. Teukeujot Fatimah neutanyong bak Rasulullah, "Ayah, méuh mandum lam mon?" "Nyoe ya. Tacok ubé-bé na nyang tapeureulée lé gata." "Ngon peue tacok ayah?" "Pat na tima tacrông ju." Neucok tima lé Fatimah, neucrông méuh lam mon. Bak neubeuet mi meutuwah, peunoh saboh tima méuh nyan, sineuk cincin neusôk lé Fatimah. Nyang laén neuplè baset. Ka? Neugisa di hadapan Rasul, "Ayah, na tari luar biasa, subhanallah, cantik that aneuk dara lôn," kheun Rasulullah. "Nyak, pakon sineuk tacok? Nyan Allah bri neuk, dek na nyang taneuk cok tacok." "Han ayah, meuyang sineuk nyoe pih teumakot lôn. Sering lôn deungoe ungkapan hadis lewat lisan mulia droeneuh ayah, bahwa apapun yang kita miliki nantinya tidak terlepas dengan penanggung-jawaban di yaumil qiyamah." Luar biasa. Artinya Khadijah berhasil mendidik anak yang teumakot kepada akhirat. Walau hari ini kita hidup bergelimangan harta, pernah tidak kita diajarkan oleh orang tua bahwa apapun yang kita miliki hari ini, walau sifatnya telah dimiliki, milék neubi lé Allah, milék geutanyoe, tapi han terlepas penanggung-jawaban. Neusi bayangkan, ayah, neusi bayangkan uroe nyoe meunyoe teukeudi tanyoe na leubeh geubi lé Allah. Hai na leubeh teupeue-peue nyang tatunyok na keuramat teubacut kadang. Saboh uroe iwoe peurumoh tanyoe, "Ayah, gob habéh pakai méuh dum. Teuma, ilôn ka hawa lôn tip." Oh, ka keuh jeuet pakai eu lam mon ka eu na, peue-peue na lam mon. Ijak peurumoh tanyoe ya eu lam mon, biet-biet méuh. Hai na keuramat teubacut, umpamanya, ya umpama. "Ayah, méuh lam mon." Nyang keu kuyue eu lam mon putra, méuh. Amia meukacok. Meungeupeu tacok? Ya ngon tima lah. Cok tima tacrông tu. Teungoh crông-crông lé peurumoh tanyoe, tingat nyoe tacrông saboh tima. Lam roh saboh tima, lam han roh paki tima. Beutôi-beutôi keudeh ka hana lé peurumoh tanyoe, rupanya ka igrôp lam mon. Nyang peurumoh tanyoe, artinya kita gagal. Nyoe inti nyang taneuk peugah ureuëng siam dua yang berbahagia. Maka dalam rumah tangga itu sebenarnya indah. Meunyoe tatem peuindah, meunyoe han tatem, nyang keunyan resiko ateueh geutanyoe ureuëng siam meutuwah. Sebenarnya, nyoe payah tapeugét renungan bersama. Bék tapike uroe nyoe mudah-mudah that lam udeb nyoe hana tatanggong sapeue mi. Neusi peugét renungan siat. Uroe nyoe mi, tanyoe mantong geubi sehat meunoe lé Allah. Nyoe meunoe mi. Na mata gét, geulinyueng babah, dumpeue mandum gét. Saboh mantong malam nyoe tapeugét renungan mi, enteuk watée neuwoe neurenungkan kalimat nyoe. Nyoe jaroe mi, nyoe meunoe. Nyoe nikmat Allah bi nyoe. Allah peugét jaroe nyoe. Nyoe meunoe jaroe. Tikan, tikan jeuet peupatah. Jeuet peuet keunoe. Ibalek batot. Peuduek lam batot. Keudeh pih jeuet. Ho-ho nyang galak teuh jeuet. Dumpeue jeuet. Pakon beujaroe teungku? Na syedara geutanyoe nyang ka teupeh geucok nikmat lé Allah. Ka keunong stroke, na'uzubillah. Meu'ah. Watée ka keunong meunan teungku, teutabeuet ka payah. Nikmat jaroe ka hana lé. Walaupun uroe nyoe na itandeng, Cina-Cina uroe nyoe ka ipeugét manusia, kôb lagak ipeugét ureuëng teungku. Ya? Ipeugét ureuëng, kulét-kulét sama mandum, dumpeue sama, bahkan jinoe teungoh irancang ineuk peugét nyawöng. Nyawöng ineuk peugét, mereka ingin mengalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, peue tra ipeugét buet. Jinoe geutanyoe kaya raya, le that péng tanyoe. Keubeutulan musibah, na'uzubillah, gadôh jaroe. Kareuna ureuëng kaya, ék geubloe jaroe 80 juta yum jaroe. Jak keudeh u luwa nanggroe gantoe jaroe teungku, teutap han item sempurna. Nyan meunyoe sendok, sendok nyoe jaroe Allah bri, ya, nyoe jaroe nyoe Allah bri kan? Neukeutép saboh-saboh. Mantong idong peuet teungku. Mantong jeuet tapeudong lhée, mantong tapeudong dua, sineuk, hana teuneuk balot lé, sineuk nyoe idong. Tapi meunyoe jaroe palsu tu, sineuk tapeuduek mandum isujud. Berarti hana hayeue atra manusia. Nyang peureulée lôn keumeung peugah pu, nyoe mandum lakée tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Jaroe nyang lôn bi cukôp lagak, jeuet tameugrak, ngon jaroe nyan peue na lahé maksiet bak gata? Mata nyang lôn bi cukôp lagak, malam pun na takalon Al-Quranul Karim, kalian membaca ayat suci Al-Quran dan kalian buat sebagai bahan renungan? Tidak. Geulinyueng trang mandua blah. Ayah, nyoe fakta kejadian di Aceh. Neukalon rata kafe uroe nyoe watée ibang mugreb hana nyang beudôh lé teungku, hana. Meunyoe na ureueng inong sidroe dua na geujak seumbahyang, cukôp lagak dikumandang azan, seolah-olah geutanyoe ka tutôp mata hati, nauzubillah, pakon meunoe ka bansa lôn. Han teuingat neuh tiba-tiba trok malek mawöt. Bandum nyang na bak geutanyoe han terlepas singoh. Tanyoe bék tapike tanyoe uroe nyoe punya kekuasaan, kita punya pangkat, punya harta. Kon ngon nyan tanyoe geupeuék deurajat lé Allah. Kon mi. Teuingat lôn mi, Syekh Junaid Al-Baghdadi. Syekh Junaid Al-Baghdadi adalah seorang ulama. Beliau terkenal sebagai raja gulat. Gulat, meunyoe bahasa geutanyoe, meulhö pupok badan. Nyang pupok-pupok badan nyan, nyang gulat. Watée masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu jatuh kepada Saidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nyoe masa nyang ka seuteulah nyan, entah rhot bak masa tabi'in, entah masa tabi'ut tabi'in, beliau, Syekh Junaid Al-Baghdadi, raja gulat nyang luar biasa. Singkat kisah, suatu ketika, raja beungéh that keu Syekh Junaid Al-Baghdadi. Hana ureueng nyang ék peutalo gobnyan. Geupeugét lah sayembara saboh, lagée perlombaan, pertarungan untuk cok kemenangan. Watée peugét yaitu pengumuman, soe nyang ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi akan meurumpok péng saboh eumpang 15 kilo. Ikheun lé ureueng bak pasai, hana soe ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi, teuga that ureueng. Raja-raja gulat laén cukôp raya badan, tapi han jeuet. Memang teuga that. Oh, watée nyan teungku, ibi watée lé raja 3 minggu, 3 minggu ibi watée. 6 uroe teungku, meusidroe hana soe daftar. Neutanyong lé raja bak peukheun teuntra-teuntra keurajaan, "Peue na ureueng daftar ka?" "Hana, Raja." "Pakon?" Karena menurut mereka, awaknyan han sép teunaga untuk meulawan, yaitu seorang Syekh Junaid Al-Baghdadi. Bék sampai hana ureueng lawan nyoe, malée that lôn nyang peugét sayembara. Uroe keutujôh, kôb jai peunonton ka ipreh. Trok teuk sidroe ureueng tuha ngon tungkat. Ureueng tuha ka bungkôk ngon tungkat. Geujak keunan geujak peugah peue? "Tuléh nan lôn sidroe." Mah igob tai-eu kan. Peue ganyang geujak seudeukah tuleueng keunoe. Ya ka pasti lagée nyan. Gobnyan deh, ikheun meunan lé gob, geungieng sagai ureueng tuha nyan. Ikheun lé tukang tuléh, "Pak, bu beungoh ka lheueh." Peujeuet meunan takheun keu lôn, "Kon, nan tusoe soe lawan nyoe?" "Lôn tusoe Junaid Baghdadi kan." "Ma nan teupeue teuga that gobnyan?" "Lôn hana peureulée teuga gobnyan, lôn keuneuk lawan gobnyan tuléh." Na ureueng laén nyang sayang keu gobnyan meuseu kan? Geujak di sampéng, "Nek, neujak beuet-beuet Yasin droeneuh woe, Nek. Sabab meunyoe neumita maté bék inan tadi. Meunyoe i rumoh iteumé pintat, meunyoe hinan keu teujalok pisah nyan, han teumé pintat droeneuh. Awak kah bék ka anggab seupele lôn, ka ci eun teuk sigoe." Rupanya geutantang abéh. Lagée nyan keuneuk mulai peurtandingan, ka geuék ateueh ring nyan, ureueng mandum geukira khék. "Ih, apa nyan? Pih hana peue khék awak nyoe hana peue, untuk malam samadiah nyoe ka na bu-bu pri ka jeuet. Si atah maté nyan." Watée keuneuk kayue prip nyoe, nyoe jaroe meusapat lagée muwa-wa meunan, nyan meunoe. Tinggai preh iyup prip lé juri. Rupa jih teungoh meunoe geusah lé ureueng tuha bunoe bak Junaid Al-Baghdadi. "Junaid, lôn han ék lôn lawan droeneuh. Man keupeue neujak daftar? Ilôn kon peureulée meulhö ngon droeneuh, ilôn peureulée péng saboh umpang jih. Man gara-gara péng nyang meulawan ngon lôn, ilôn peureulée péng kon peureulée lawan. Hana nyoe uroe nyoe kuhambô neuteutap, bék neupoh lôn. Si hana lawan kée neusoh sigoe kée kon talôn meuninggai kée bék neupoh. Jadi ureuëng ka geungieng putra geumeusah-meusah dua geuh. Geukheun lé Syekh Junaid Al-Baghdadi, "Emang jih soe droeneuh? Lôn hana peureulée teupeue ateueh nama ék ateueh ring, teutap lôn wiet lhée ureuëng." Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Nyoe peulajaran ayah. Hai Junaid, lôn peureulée péng saboh umpang nyang ditawarkan oleh raja. Keupeue péng? Aneuëk peurumoh lôn, cucoe lôn, éh pat ka 3 minggu hana ipajoh makanan. Mereka sedang kelaparan. Lôn han ék lôn geumadée, han ék lôn meulakée-meulakée bak gob, karena ini larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han lôn meulakée. Maka deungon na sayembara nyang lagée nyoe lôn ikot. Tapi lôn peugah bak gata, hai Junaid Al-Baghdadi, uroe nyoe tapeuleueh keu lôn sigoe. Lôn kon peureulée meulhö, peureulée péng, aneuëk peurumoh cucoe lôn teungoh deuk." Teudong nafah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Junaid Al-Baghdadi, "Meunyoe nyan tapeugah, hana bahasa laén, tapoh ju lôn." Iyup prip lé wasit, geusurot nèk tuha nyan, wurutam geupeuduek. Junaid Al-Baghdadi meusumpom u yup ureuëng syiek lôn. Soe nyang han tahe? Ikira lé gob, cok. Soe peugah jak seudeukah tuleueng, cok. Nyan nyang dong-dong blah gobnyan. Nyang hana dong blah gobnyan, ka pasti pupacem gobnyan. Teugai tuleueng nyan. Nyan kan macam-macam lah bahasa ureuëng. Geukheun lé nèk tuha nyan, "Na reuncana beudôh?" Geukheun lé Baghdadi, "Hana beudôh, hana beudôh." "Kiban wasit, bék kuhambô kah-kah." Itu ka meunan nambong lah beutôi. Geujak ju wasit, geumat ju bak jaroe, geubôh ju. Nyoe peue meunang? Cok péng bak raja, jok bak nèk tuha nyan. Hana peugah-peugah, hana ngieng-ngieng ureuëng, dai kana péng. Hai lagée tanyoe cit ka meujanjak kana meunan. Asai kana péng, pura-pura hana deuh lah ureuëng. Dia duek bak keudè pih lagée nyan, dia tapeusan kupi. Padahai ngon di sampéng. Tapi hana deuh ngon di sampéng, bék sampai yue boh kupi saboh. Na ka akai nyan sampai uroe nyoe meutanyoe lam gampông droeneuh. Watée hana lom cok gaji, mandum ureuëng tapeugah. Abloe kupi saboh. Mai kah ka keurija, gohlom cok gaji, eunteuk trok po jih ka bri rukok tibak. Ma ka keurija, gohlom cok gaji, mandum jiteupeue gobnyan gohlom cok gaji. Pajan barô jiteupeue gobnyan cok gaji, nyang keu watée hana geuseumeugah lé, nyan ka geuteupeue. Berarti kana gaji. Hana reuncana peutaba keu gob, kok keudroe uet. Nyan na ka akai meunan sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan kureueng 10 na. Jadi ureuëng syiek nyang peureulée peugah peue? Geucok ju péng nèk tuha nyan geuwoe ju. Hana ngieng kiri kanan nyan. Ureuëng tahe lé mandum. Syekh Junaid dalam terbaring keunong poh nyan, terbayang gobnyan. Andai kata lôn hana lôn peutalo droe, kiban teugeutanyong lé Allah singoh bak lôn. Ni pelajaran ayah, pelajaran nyoe. Geuduek gobnyan geuseumike, sampai tanyong lé gob, "Hai Junaid Al-Baghdadi, apa gerangan pada hari ini engkau sampai kalah dengan seorang kakek?" Hana geujaweueb mi, geukalon u yup geuwoe u rumoh. Nyan han abéh geuseumike, geuduek bak seupôt nyan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, sampai teuka bak malam uroe, geuduek meureunong sabe. Meunyoe seumpat lôn poh bapak nyan bunoe lôn meunang, tapi singoh teugeutanyong lé Allah, peue teuma lôn jaweueb. Teungoh ro ie mata nyan, terbawalah kepada pikiran-pikiran tentang akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seketika beliau tertidur. Teungeut, lam teungeut nyan trok sidroe pemuda nyang cukup that tampan nyang geutanyoe peringati uroe keulahiran beliau bak uroe nyang mulia nyoe. "Assalamualaika wahai Junaid Al-Baghdadi." "Waalaikumsalam ya Rasulullah. Engkaukah itu ya Rasul?" "Nyo." "Ada apa ya Rasul?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Hai Junaid Baghdadi, sungguh mulia hatimu. Beutateupeue lé gata, hai Junaid Al-Baghdadi, deuh lôn deungoe seuruan Allah keupada malaikat Jibril, nyang bahwa pada hari itu engkau telah ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu sebagai kekasihnya Allah dan ikut serta dalam rombongan para wali-walinya Allah." Neuklik Syekh Junaid. Watée neuklik Syekh Junaid neuneuk teumanyong bak Rasulullah, tetapi duluan Rasulullah yang menyampaikan, "Hai Junaid, gata geuangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu bukan karena engkau seorang yang kuat. Kon gata seorang yang na pamor, bukan orang yang dipandang oleh orang lain, tidak. Tetapi engkau diangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu dikarenakan ketulusan hatimu membantu orang tua untuk menutupi kelaparan perut keluarganya. Bam geuklik Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Rasulullah, dan nyang leubeh hayeue droeneuh teupeue, droeneuh neubantu ureuëng tuha nyan, status orang tua itu adalah garis keturunanku, kata Rasulullah. Ureuëng syiek meutuah. Nyoe keuh nyoe pelajaran uroe nyoe nyang tapeutik. Bahwa Rasulullah tidak suka kepada umatnya yang menimbun-nimbun harta. Uroe nyoe tatamon-tamon harta geutanyoe ureuëng syiek lôn. Nyoe karab sering that lôn sampaikan Umi. Tanyoe i rumoh na pakaian lamari ka punoh. Talakée bak suami watée na pesta ideh cok bajée saboh, pesta ideh cok bajée saboh, ideh cok bajée saboh, kon han jeuet. Jeuet mi meutuah, tapi bajée nyang na lam mari nyan keupeue hinan, singoh geutuntot lé Allah. Tanyoe hana taneuk pakék, hana upeue mi. Hana tapakék lé, lôn beu nyang barô sabé, jih barô sigoe pakék, yum 280. Bahwa beutingat teuh, na ureuëng nyang udeb di ateueh geutanyoe, na ureuëng nyang udeb di bawah geutanyoe. Bagi geutanyoe nyan hana lé taneuk pakék, tapi mereka masih bisa memakainya. Mereka membutuhkan. Apa salahnya kita ulurkan tangan, sedekahkan atra nyang kana kepada mereka yang membutuhkan. Inilah pelajaran daripada Rasulullah. Dan geutanyoe nyang agam-agam, geutanyoe punya pangkat, umpamanya kita seorang kepolisian, geutanyoe seorang tentara, atau geutanyoe bupati, pak camat, tanyoe na jabatan. Bék tapike ngon jabatan nyan taneuk raih keumuliaan ideh bak Allah, ka nunggu ka ngon nyan. Ngon peue cit, bék geutanyoe ban ka le péng taneuk mita keumuliaan tajak u Tanoh Suci. Tanoh Suci nyan sigoe siumu udeb nyang wajéb, laén sunnah. Bak sunnah nyan na buet laén nyang geupeuwajéb lé Allah, yaitu teutangga geutanyoe nyang teungoh deuk. Maka leubeh mulia sesuap makanan engkau ganjal perut mereka yang sedang kelaparan. Ambillah kemuliaan daripada Allah, dunia wal akhirah. Kon keudeh u Tanoh Suci tajak mulang go. Teumpat i sampéng i rumoh geutanyoe pat, kadang na sidroe janda gasien, miskin. Taék ngon moto mewah uroe nyoe teungku, weueh até fakir miskin. Ini tolong kita cross check kembali. Jadi, hari ke hari kita selalu mengutarakan bahwa kecintaan kepada Rasulullah tiada duanya. Ka jeuet nyoe. Cinta kepada Nabi itu nomor satu, hana dua. Oleh nyan baru untuk kepada orang tua, kepada guru, phon that kepada Rasulullah, phon that laju. Tapi tapeugah cinta keu Nabi, apa yang diajarkan oleh Nabi uroe nyoe bertolak belakang. Walau neukalon dalam sistem pemerintahan juga ka mulai teungku. Sunnah-sunnah Rasulullah ditinggalkan, sunnah-sunnah kapitalisme, sunnah komunisme uroe nyoe nyang teungoh dijalankan. Percaya atau tidak itu terserah kalian. Uroe nyoe na teungku nyang peugah wajéb pajak. Kon lôn pungkiri, saya tidak menafikan pajak lam nanggroe geutanyoe. Memang beutôi teungku. Na lôn peugah ilôn kan? Kisah yaitu Imam Nawawi, peukheun Syekh Zakaria bin Yahya. Zakaria Yahya bin Syaraf, Imam Nawawi rahimahullahu taala. Beliau menentang kebijakan raja untuk supaya bék geucok pajak bak rakyat. Mungkin pernah neudeungoe dakwah nyan. Na ureuëng bantah di Aceh. Ngon kalimat pu, na pendakwah mumang sidroe, iéleumé tan ka jak peugah hana wajéb pajak. Kon pendakwah mumang, kon hana iéleumé, kon hana kuteupeue ilôn, nyang kuteupeue woe. Pakon cit lôn brat watée pemerintah geuneuk terapkan pajak kepada rakyat. Watée keuneuk cok pajak bak rakyat, kalian sesuaikan dulu ekonomi rakyat. Dari sekian persen pendapatan dari hasil perniagaan dan pertanian rakyat, baru kalian pungut pajak untuk kemaslahatan negeri. Cocok. Nyoe teuh taneuk pula padé, taneuk mita pupuk, pupuk tan ka icok lé bui. Tak mita idéh, idéh pih tan pupuk. Nyoe uroe nyoe lôn peuingat beuh bak calon-calon peumimpin ukeue. Meunyoe teukeudi yaitu barcode bak galon nyan han ék neutuntaskan, nyoe barcode baroesa ineuk peugadôh tok gara-gara pon pungo nyan itamong u Aceh. Arti jih ka ineuk peulemak boh gob tamong u Aceh, boh droe mantong keueung pungo. Gara-gara gob ineuk jak PON keunoe, Pekan Olahraga Nasional u Aceh, nyan, barcode dihilangkan. Hana utak kah nyoe kupiké? Nyang bansa droe piké ka jameun ka kuok-ok keudeh, bék lé ka pakai barcode, bék lé ka pakai barcode, tan soe deungoe. Uroe nyoe untuk peulancar Pekan Olahraga, ineuk peugadôh barcode. Nyan contoh peumimpin geutanyoe. Óh lheueh nyan pajak. Nyoe ukeue Teungku, kalian mau percaya atau tidak itu terserah. Ukeue nyoe tapeugöt rumoh droe teuh yue bayeue pajak, meunyoe kon jak seutôt lôn u Cot Tarom. Rumoh droe teuh neupeugöt. Nyan neupreh lom ukeue nyan Teungku, tatoh ék bayeue pajak. Kôb sakét até ku. Hayeue that keu peumeurintah. Lheueh ipeugöt awaknyan jifoya-foya idéh Teungku, péng-péng pajak ijok keu syedara mai, keu aneuk-aneuk kumuen yue ék jet pribadi. Uroe nyoe geutanyoe inoe teungoh deuk teuh. Idéh jifoya-foya Teungku. Nyoe ngon gara-gara nyoe kayue bayeue pajak. Ho ka mé utak awak kah peumeurintah. Nyan teuh Teungku. Nyang bayeue pajak keu peureté geutanyoe gasien-gasien. Nyang menikmati pajak nyang keu mereka pejabat. Nyoe ka beredar lom na moto-moto dinas ka pakai plat-plat pribadi Teungku. Hayeue that ka. Pajak hanjeuet kureueng Teungku. Memang kan, meunyoe ka talôb lam kursi peumeurintah, mata geutanyoe nyoe teutap ipakai kiwi, ipeugleh. Khusus isortir lagèe mata jeumpok biôh nyan, nyang meunoe. Pat nyang leubeh hareuta biôh gob, ijak ju keunan, ka keunong pajak. Laén lé hana buet. Isortir pajak dalam punggong gob saja. Iji moto langét na nyang hana bayeue pajak, ya. Artinya bak tanyoe itekankan, ini dalam peukheun peraturan agama, jeuet tacok pajak, tapi kita sesuaikan. Bèk tanyoe tajak bela-bela pemerintah, karena apa kah? Tanyoe hai empeuen teupi bak pemerintah, bèk meunan. Kita sesuaikan, tanyoe uroe nyoe tapeugah wajéb pajak, karena geutanyoe ék tabayeue, geutanyoe péng miliaran. Pat rakyat uroe nyoe Teungku meukeubreuh ka payah tabloe. Tapike keu pajak nyan ka mumang teuh. Ya, nyoe neucok sikap, neucok sikap dari bahasa lôn nyoe neucok sikap. Peugöt perubahan. Nyoe denoe keu Aceh Teungku meutuah, itu mé maté lampu ngon perayaan PON, pu pungo pemerintah. Jameun kan kupeugah ka bloe meusén saboh. Nyoe 2025 kita akan launching nanti ada mesin listrik. Bèk salah lôn meunyoe kon di Nagan Raya, di Tanoh Gayo deh, ubit raya mesin listrik. Nyan rencananya itu gratis. Ha, tapi han gratis nteuk, sabab pencuri dia tu nyoe. Teutap yue bayeue nteuk. Péng keu kawan nyan dibagi-bagi duek keudroe. Alasan pun untuk peugöt jalan Teungku. Meunyoe kira-kira hana péng ngon ka peugöt jalan, ka lheueh negara-negara ju keudeh. Hék that kèe teumiki gara-gara awak kah. Awak kah ék moto, awak kèe ék tangen. Awak kèe bayeue péng moto awak kah. Ka pungo. Nyan, droeneuh watèe ka lôn peugah bak meunan keujeuet meunan. Ka maksud jih meunoe, meunyoe na suami-suami droeneuh awak pemerintahan ka keu. Hana kap-kap igoe lé kan. Saban, saban. Jadi bèk peugah hana tateupeue huköm, geutanyoe wajéb bayeue pajak untuk peugöt jalan, bèk lé peugöt mumang ureueng syik lôn. Semuanya kita mengintrospeksi diri dengan momentum kelahiran Nabi, tapeugöt perayaan, ka lheueh tameukhanduri, malam tapeugöt dakwah, tacok peue atra nyang jeuet keu pelajaran. Oh, nyoe hana jimanfaat, bèk neucok. Oh, nyoe pelajaran, nyoe manfaat. Kalian, wahai para pemerintah, buat bahasa-bahasa yang saya sampaikan ini untuk lebih mengkaji lebih dalam. Oh, ya, maknanya ini adalah untuk kemaslahatan umat. Keu rakyat, kon keu lôn. Neupike bak neuduek-duek nyoe. Oh, nyoe göt dah. Beutôi dah, wahai teungku nyan. Nyoe kon teungku. Ateueh nama ka teupèh ulèe jih, ka kon nyan. Beu nyang tadukung jih barô nyoe, hai lhab teungku. Neuingat, jabatan kalian pun nantinya akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan mi meutuah, kehidupan geutanyoe uroe nyoe tidaklah pada posisi menumpuk-numpukkan harta. Karena pada harta itu dua boh pertanyaan singoh akan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan dan ke mana engkau belanjakan? Pat tacok ho taba deungoe. Ha? Mungkin ka sering neudeungoe deungoe. Masalah idrop lôn lé toke sabu. Ha? Walaupun ka kayém neudeungoe, tapi lôn peugah tiba cuteuk. Bèk neupike nyang keu ilôn bunoe na ipeugah gob, tanggong jaweueb teungku neugantoe kota santri nyan deungon kota sabu, tanggong jaweueb, tanggong jaweueb. Karena lôn watèe nyan teuga that lôn seurang toke-toke tramadol. Ureueng nyoe awaknyan gentayangan di Aceh. Kalian percaya atau tidak, terserah. Bahkan ada yang mereka itu bermain di belakang partai-partai politik. Ha? Awaknyan nyang dongkrak ureueng nyoe. Maka tidak mustahil suatu saat yang memegang peranan itu mafia. Bukan lagi orang pintar, kon ureueng sikula. Sikula ti hana peureulèe pike lé teungku. Ha? Rumoh-rumoh sikula nyang na ka jeuet lheueh keudeh. Hai ka hana peureulèe lé ureueng carông. Asai na syedara ku teuh inan, leupah tatamong ka jeuet pegang kekuasaan. Habis itu kita bentuklah kekuasaan dinasti. Anteuk ka habéh lôn, kujok bak aneuk. Habéh aneuk, jok bak meulintèe, bak meulintèe, bak aneuk kumuen, bak aneuk apa, ka pajoh keu kah mandum keu mama kaju. Tanyoe hana teumé duek. Berarti tatanan hukum negara sudah rusak, Mahkamah Konstitusi sudah cacat. Peue atra lom taneuk peugah masalah hukum teungku. Ka pasti neukalon baroesa watée icue péng rakyat 300 triliun, denda 5.000, 5.000, 5.000 rupiah. 300 triliun, maka jih meunyoe jeuet pancuri bék tanggong-tanggong. Nya, cu aju, beuna tika-tika empang, jih teutap hukuman ubeuet, man meunyoe neucok cék nyang meumasalah, meuninggai nipoh. Nyang habéh-habéh huköm. Beujai ju cu, watée idrop, bah idrop ju keudeh lé siat. Nyoe tanyoe teungoh imeurunoe, peujabat-peujabat tanyoe teungoh imeurunoe keudeh. Teungoh imeurunoe, oh, meunoe cara ceumeucue rupanya, meunyoe dit-dit idrop, ipo, nyoe cacu beuleu ju keudeh, enteuk watée icun, tabagi-bagi, inyoe teungoh imeurunoe nyoe. Mau keu lé soe enteuk neu. Tapi hana pun nyang hing-hing, ilôn ka lôn kutelepon tim inspektorat, ka treun siat kali nyoe ka peutreun KPK, bersihkan. Nyang keuneuk nyang tok-tok bajée oren tu peureté-peureté soe. Ha? Hana pukée peugah-peugah droe ku. Teungku meunyoe hana tem treun jaroe geutanyoe untuk menuntaskan atra nyoe Teungku, akan merajalela. Lela akan meraja nyoe Teungku di Aceh. Nyan keuh barô tahe-tahe bak taduek tanyoe. Ureuëng syiah meutuah ayah yang berbahagia, sigoe teuk lôn tuan ingatkan diri pribadi saya. Ya, mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi kita nyoe bersama, yang bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Pajan barô timoh penyesalan, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Meumegah-megah ju ngon donya nyoe Teungku, bak tapike hana akhé lé. Hatta zurtumul maqabir, kapan baru kalian sadar ketika ka trok bak pintoe kubu Teungku? Watée trok bak pintoe kubu nyang watée geuneuk lom nyan barô tateupeue droe teuh, "Ya Allah, nyang baroekon lôn lét kon goe mandum." Nyan hinan barô na penyesalan. Inilah fungsinya geutanyoe taduek siat untuk tadeungoe siraman-siraman rohani. Setidaknya dapatlah geutanyoe mengintrospeksi diri, kita membuat semacam renungan, tabayangkan, "Ya Allah, dari mulod nyang ka leupah ka mulod nyoe, ya Allah, dét noe ka meutamah umu lôn, dét na na meutamah ibadat lôn keu Allah Subhanahu wa Taala." Mi nyang meutuwah, bék sampai di penghujung kehidupan geutanyoe watée taneuk woe bak Allah, hinoe barô meurasa meunyeusal. Neuteumoh aju, neubloe lampôh aju beuleu, neupeukheun pabrik-pabrik neupeugah aju. Karena neupeugah dalam tasawuf, dalam kitab tasawuf nyoe, sidroe-droe ureuëng nyang tanda-tanda maté ceulaka, watée keuneuk sukreut mawöt, keuneuk maté, até gohlom siap berpisah dengan kenikmatan donya. Mantong rindu, takut untuk melepas dunia. Kenapa? Karena masih banyak harta peninggalannya. Ya, takot icok lé gob tu. Nyoe inoe mukumat até, nyan termasuk ureuëng maté ceulaka. Kon teuingat kepada Allah, mangat seulamat iman teuh. Aneuk-aneuk nyang na di sampéng geutanyoe, karena kurangnya ilmu pendidikan agama, kon ipeuteuleukin yah. Seharusnya yang diharapkan oleh ureuëng nyang teungoh sukreut, kata Rasulullah, hantarkanlah mereka dengan kalimat-kalimat suci lagi mulia. La ilaha illallah. Na ureuëng watée geupeuteuleukin, watée geupintat, cuman kalimat la kabeh. Jadi, pendapat ataupun surah-surah yang telah beredar di Aceh, itu ada yang mengatakan han meuteumé ngon kalimat syahadat. Bahkan na nyang syahadat meunoe, "La ilaha," hana Tuhan, maté. Tersebar berita di Aceh. Ureuëng nyang hana sempurna mengucap dua kalimah syahadah hana trok sikhan, han roh dalam keselamatan iman ketika maté. Geubeudôh Abu Yuh di Awe Geutah. Neulangkah mantong arwah Abu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan. Nyan lôn di sampéng. Neutanyong lé Abu Yuh Awe Geutah. Tu, kiban meunyoe tapintat salah sidroe syedara geutanyoe, watée bak kalimat la ilaha illallah, ada nyang meuteumé kheun saboh huruf la, ada nyang meuteumé la ilaha, sikhan-khan hana nyang trok illallah, etno mandum nyoe ho roh Abu nyoe. Seulamat iman, neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh, "Ya Allah, Allahummaghfir lahu," keu droeneuh nyan. Walaupun ngon sikrek lam, la meuninggai, man saboh seulamat iman, kata Abu. Alhamdulillah, na iéleumé. Ho rot Abu, karena geupeukayét meuikot antara ucapan dengan hatinya dihantarkan oleh imannya itu untuk menyempurnakan kalimat tauhid di kala matinya. Maka untuk si kafé, Meunyoe na kafé, Teungku, nyang watée keuneuk maté tapintat, "La ilaha illallah." La. Hana roh. Karena hana iman lom. Ngon la nyan gohlom na iman. Kecuali awai ka dasar na iman, ngon la nyan dihantarkan oleh iman bunoe untuk kesempurnaan kalimat syahadat di akhir daripada kehidupan. Nyoe meunoe kelebihan geutanyoe ureuëng beriman. Maka ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, sigoe teuk sama-sama geutanyoe ingat bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Harta nyang na bak geutanyoe tempatkan pada jalan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya singoh bisa kita selesaikan kehidupan geutanyoe. Dikala geutanyoe eunteuk geusidang lé Allah, geutanyong lé Allah dari pane harta tateupeue jaweueb. Tempatkan, meurumpok péng bak jalan, neucok. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neutiek bak seudeukah, bék neuniet keu ureuëng po péng. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neuseudeukahkan bak meuseujid, neuniet keu droe neuphala. Keu droe. Ladôm ureuëng geucok péng nyan geuseudeukah bak meuseujid, geuniet, "Ya Allah, nyang pat seudeukah, lôn niet pahala keupada ureuëng nyang po péng nyoe," nyan bangai. Karena di akhirat eunteuk, tanyoe teutap geupeutanggong nyan péng gob. Po jih akan ijak bak geutanyoe jak tunggée péng lôn jameun ho. Nyoe maka, nyoe hinoe, taniet pahala keudroe ju. Keudroe. Eunteuk watée itunggée jih di akhirat, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, péng nyang lôn teumé ata jih. Ka ilakée, lôn meuseudeukah, pahala keudroe lôn, nyang tang pahala nyan pat neupeuduek, ya Allah, neucok neupulang keu jih." Selesai masalah. Nyan jalan logika mantong lôn peugah mi. Oleh nyan, mandum-mandum nyoe akan dilakée tanggong jaweueb lé Allah. Meunan cit persoalan lisan, kata Imam Ghazali, paling le asoe neuraka singoh adalah ureuëng nyang berdosa lewat lisan. Hati-hatilah menggunakan media sosial. Tahujat gob, Teungku. Sigoe teuk hinoe lôn sampaikan kepada kalian-kalian yang sempat menghujat ulama kita, ayah di Jeunieb nyang ka neuwoe bak Allah, nyoe bersegeralah untuk menjumpai anak dan keluarga beliau, mohonkan maaf, lakée amphon bak Allah, jak bak jrat jak beuet Yasin sigoe trok ureuëng syik lôn. Ha, ulama tahujat bahaya nyan, Teungku meutuah. Ka lheueh ta-eu dali uroe nyoe. Ha, jadi hujat menghujat di media sosial itu tidak akan pernah berujung. Hana ujong nyan. Nyang na dosa geutanyoe akan terus bertambah. Tatijeuet teunak ureuëng tuha, tadot ureuëng tuha, tavideokan, tajak bak rumoh gob, Teungku, tavideokan, tapeureuet maruah gob. Itu semua tingkah laku itu akan neuteumé rasa keudroe. Ketika gob ka neuseumalée, neupreh giliran droeneuh geuseumalée lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Mudah-mudahan ureuëng syik lôn, ketika kembali geutanyoe di hadapan Allah nantinya, semuanya terselesaikan. Bab peukara donya, bék sampai tapeutanggong di hadapan Allah. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Ketika persoalan dunia bisa teratasi, termaafkan oleh saudara kita, geutanyoe kembali kepada Allah, hana lé tempatan di dalam nerakanya Allah. Tetapi meunyoe mantong desya, watée takeumbali bak Allah, han geutueng lé Allah, mantong desya, "Fa inna lahu jahannam," kata Allah, keudeh tamong lam neuraka. Tatanyong, "Ya Allah, keupeue neuraka, ya Allah?" Peugléh droe lé. "Oh, watée ka gleh barô kawoe bak lôn, kareuna jameun watée gata lôn kirém lam donya dalam keuadaan gleh, pakon uroe nyoe tawoe bak lôn dalam keuadaan kuto dan berdosa." Demikianlah ureuëng syik meutuah ayah nyang berbahagia. Kembali geutanyoe nanteuk di nanggroe akhirat mandum tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, berikanlah kepada kami umat daripada kekasih-Mu Rasulillah. Ya Allah, berkumpulnya kami pada malam ini, ya Allah, ini merupakan para malaikat-Mu yang menjadi saksi dasar kecintaan kami kepada Rasulullah. Meutamon kamoe bak malam nyoe, ya Allah, beumeunoe neutamon kamoe di yaumil qiyamah singoh, dan beumeunoe kamoe meusapat dengan kekasih Droeneuh Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat. wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'ana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah pengunjung dakwah yang sudi kiranya neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian Allah limpahkan karunia, rahmat, taufik dan hidayah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh pendengar sekalian. Di setiap penyampaian ketika terdapat kejanggalan, kekurangan,